Sorprendente la alerta sísmica de China, que les hace un conteo de en qué punto, en qué momento va a llegar el sismo. Vean ustedes, ahí está la cuenta regresiva y inmediatamente después llega el sismo. Empiezan ahí a moverse los candiles en este sismo que en algunas zonas de China habría causado daños. Ahí están el conteo de los últimos 10 segundos antes de que llegara un sismo, por cierto, fuerte de 6.8 y que ya ha generado daños importantes en esa zona. Y ahí regresa, se hace la toma y se alcanza a ver cómo ya estaba empezando a darse el movimiento importante.